Nyibe wodi ya Nyamaia gutuki kaunti ya Nyamira na barai nigo baganirie serikali ne kiombe ky'abachori ne chimbebe kya IEBC kwariganio abachori me wodi yo asobwango elibanyoro murai obo wodi yo nigo yabere tabwatyo mu MCA asika kimya kebere bono magayo mu MCA obo Elijo Simo gosirio bogima bwae gwetera asomo paskano bwepara chinsemo kya Mayimayu chitariki sano nebero mutinyo gatano na gatatu omwaka o 2023 asensemo yende nigo basabiro kubagwa w'ekibunge kiriya kinene buna tukumanyigwa no muri kyoito Gilbert Kobi ukugania kwa beiraro kwa bwango mono ase kiombe gyachorirwe gyokurao bochori gya IEBC kwangoya ukurao bochori bw'ekinsemo kiriya kitabwati abarayi buna aba MCA n'abachumbe buna ewodi ya Nyamaia iyo umu MCA obo asirete Pastor John Nyangute no murandia uraete okwene naringa na ime ya Marara Camp Center amuna najicha narora okuganio konene kurase ewodi ya Nyamaia abwase Marara Camp Center gutuka na jagete sabali mapema lakini ngaja kuikabo tuko saine asenge njo umurayi umu MCA atali ewodi na kwete ase igwa magenderera arense twale kubulia serikali amo nabarayi babekwa ase komiti eri bachori ya IEBC edigereri chigwadi munechi chibwata magania okonyoro murai ase igo baba ikera asokwani kwabo nabego neji constitution chiri chingare bale gosabanga Nyasaye ko bakonya chibagwe elinda magenderero achange ase abantu bomonene nakekogera twale gosabanga amatemu nabagocherana n'abakristo baramana n'abarayi asengencho amagenderero abeirense korengana no murandi oyo iga chiskuru nigo cyaba chikobungo mapema asengencho chibesa kitatumetwa kiriya kimanyekate na capitation chiskuru ekyabungu mapema asengencho besa itaratumwa ya capitation twale gusaba bali batoyweta abarayi bechinseme Jones kero yo makole ensemo yaye erinde abantu abayiboli n'abana abayigo n'abamenyi benseyi anyaro bakorera iboro buya erinde naliyo anakera abakristo bagosaba Nyasaye igwa igoro ya ibirengo byabeira robi gukina by'abantu bagoyita bamwe abo murandi oyo niga asabire obotoereru nabo igo bwanchani ko bawo si yaito engana yakira ase kanisa nabo igasaba shiriki baito abekora nk'abantu baita abange bakure nabokora ngo kwaruka w'ekinkoro cyito nkora abo kuyamo no monene twale gusaba abantu bonse baonjokera monene bancha abamwabo elinde 20p na Nyasaye natwanjete kara kutogenda takwaliganirwa asengenje yobogema bwa kale na kale abagwatani bande nigo baragire kyara umuroberio osha ase utaranyara kuba gokonya abantu bonsi nabo twakaga munange konya abantu lakini bono yaikira ase abantu batakonya kepi ekogera abantu twakagete muna nigo babwenete gutwara rigori elimo lakini bono yaunjukire nande nonyambaria baguchia ko register sha iyo ase chinga kiji yo sangi muno muntago tebigwa akane umwako mugima wano lindo muntu mutaka oborwiri bwa mucheire tabwati bese cyo gwaka no mwako mugima igore ndiko sono gukwa serikali tigerengere buya ebekirinde onyakere universal tigebe kiri gori elimo naramangana ebirero okugania nabo gosemeria koro buna ase akwanirwe na chikonyara kwa kuri ligwa burongera gokonywa ne serikali eroro ngori boteria Gatembe TV kuri ase ward ya Nyamaia West Mugirango ne constituency county ya Nyamira Marieta Nenche Gilbert Kobi President Dr.